Дзӕуджыхъӕуы муниципалон сконды уагӕвӕрдмӕ бахастой ивдзинӕдтӕ. Сӕрмагонд гӕххӕтт сфидар кодтой абон горӕты минӕвӕртты ӕмбырды. Бахастой сӕ федералон ӕмӕ республикон ног закъӕттӕ хынцгӕйӕ. Ивдзинӕдтӕ хауынц муниципалон сконды нывыл кӕныны домӕнтӕм. Уыимӕ ма ивдзинӕдтӕ бахастой горӕты 2010-ӕм 2021-ӕм ӕзты бюджетмӕ. Уый баст у алыхуызон фӕрӕзтӕй ӕмӕ ӕфтиӕгтӕй кӕй фӕфылдӕр, уыимӕ. Зӕгъӕм, хъалонты фиддонтӕ кӕй фӕбӕрзонддӕр сты, уыимӕ ма артаг судзгӕ ӕрмӕджытӕй акциз кӕй хонынц, уый ӕфтиӕгтӕ кӕй бафыстой. Уыдонӕй Дзӕуджыхъӕуы администрацийы финансты разамынды хъӕппӕрисӕй 2 милуан сомы бахардз кӕндзысты горӕты фӕндӕгты цалцӕгыл. Хъалонты ӕфтиӕгтӕ та сабырдзинады фӕзы арӕзтадон куыстытыл. Ацы аз ацы хъуыддагӕн рахай кӕндзысты фӕндзай милуан сомы, иннӕ аз та 100 милуаны. Скъолайы агъоммӕ ахуырадон уагдӕттӕн радих кӕндзысты дыууын милуан сомӕй фылдӕр. Ахӕм ивддзинӕдтӕ сфидар кодтой Дзӕуджыхъӕуы минӕвӕртты цыппӕрӕм ӕмбырды. Уымӕй уӕлдай ма абон депутаттӕ ӕркӕсдзысты Дзӕуджыхъӕуы зылды генералон пъланмӕ. Бӕлвырддӕр ма уын хабар тыххӕй хъусын кӕндзыстӕм нӕ иннӕ рауагъды.